Tini Chorilam Assembly ni wngwi khe o jaga chini YTF organize khaina khe chwng o jaga o chini bazar o musun rally khaikha. O musun rally no chwng chini Pushpanta Place no twina khe kitingwi khe musun rally khaikha. Tamni hinkha hwnkhe Tiprasa ni itihas aswk bosor romwi khe je kono party phaithwng, je kono rajnitik bodol phaithwng, Tripura haste o tobo Tiprasa rokni hukumu mukumu no swkangma digi thangwi tongo. Tamni hinkhe norok sai manna, norok jara nugwi tongnai, tei si tongnai, jotono sai manna, thangnai ni aswk hachal kok se thangnai kok sanai, chini, tam sanai, Astubal math no tam swnamjakha tabuk Swami Vivekananda Moidan. Tei aboni logio tongo, chini Ujjayanta Place ni bwskango mangthong kwnwi. Chwng siniya nukya, abo hai borokni mangthong ah jaga berajak tongo. Abo wngkha chini Tripura rajyo o chini Tiprasa ni bagwi kunu itihaso swijak kwrwi. Abo haini bagwi khe chwng tini haino hai chini Tiprasa rokni chini hukumu mukumu no swkangmana digi thangwi tongkha. Agini kwcham Raj Bhavan, Pushpanta Place, abono swbainai khe bwskango hotel tangjaknani, tei five star hotel tangnani bagwi khe rwnani hwnwi khe chwng kok khnakha. Abono twini khe chwng kitingwi khe chwng tini selengmung janagwi khe chini musun rally khaijakha chini Bisramganj hati o. Abo omo hai khe jodi khaijak tongkha hwnkhe chini Tiprasa rokni thinango tam tongnai, chini Tiprasa rok bo jaga kwlwgwi tong.